Loving God is loving people. Worshipping God is forgiving people. Pathian i mangai chuan mo mission i mangai nge isiat ngai mi lo po. Achang chu Isua hian eng tinge ko. Isua ka atang chuak nge atang hianin hei ngai thate mo. Kimi ka quote na chan ki a Bible chang chu tin lalber chuan an hne na ti tak mevin ka shil acheu heng ta unau te ber te singa mi pakhat chunga I ti chu ka chunga ti in ni ti in ala chang pathian I mangai chuan mi hring hne na thing I ti chinang hemi at ti ma hianin a soi ma hianin ten an zon Isua eng tiga nge lungi nai tang kan hu eng tiga nge ril drama I om lai kan hu eng tiga nge sil fen nei lawa I oma min ti chon hi a chan na chu an tam mai basara ka ro gut toy mu chero chu ti lo po home te po om chok mang ang ks truck etik e tu nei lawan tam lu tu khang ne la khan mo kan ti ka Isua in kan ne na ti atin chu linga na hin tian na la ti tin ani chuan an ne na ti tak me vin ka shin a cheu heng mi te ber te zinga mi pakhat chunga in ti lo chu ka chunga ti lo in ni ti na cha kan ti lo chuan a chunga kan ti lo ina ni chu ka pui thei reng kan ni pon na dai cham thei chuanin sum po angai khel lo trong trai sak te po chi sang sang pui da na om trong trai te hi bo ka ti thei ve chuna nia ka lo trong trai sak kan trong trai te hi a ro pui lu tu aya lu om lo re ma se rin na a trong trai ni se rin si lo chuan a bon kha chuan Isua pathian kan mangai na kan ti lan thei na chu mi hringa kan mangai na kan ti lam tran thui ngai te kan tran thui ta han tu tok tai la